laisse et rire d'ivresse. La fumée noire, la nuit se montre en place. Le feu est pogné dans toute la maisonnée. Dans ce brasier, nous étions enflammés. Merci beaucoup. On s'appelle Rivière Pourpre et vous venez d'entendre notre première composition qui s'appelle Les Enflammés. Maintenant, notre deuxième composition un peu plus mélancolique, mais des mots dans les vents. Bonne fin de spectacle. Seul au monde isolé, je suis l'homme solitaire sur le désert des mers. Derrière de moi, j'ai tout laissé. Mon camp sur l'océan, j'oublie mon passé. La faute déchire le ciel en hurlant. J'affronte la tempête, mais tu montes dans les vents. Je suis écorché, désiré. Dans les néants, je serai oublié. Le gouvernail tourne dans mes doigts sanglants. Mes démons dans les vents. Depuis trop longtemps, j'ai mal au cœur, mal en dedans. J'ai besoin d'être libre, de voguer insouciant de l'argent et du temps de m'évader. Je me voile sur le mystère de ton étoile. Et même si la nuit s'annonce longue et dimanche, je vois plus je devrais braver, traverser l'intervalle sans t'appeler pour un jour me trouver un d'ici à t'écouter. Derrière
Je me présente, je m'appelle Benjamin Gasseau. Et voici mes merveilleux amis musiciens. À la basse et au chant, Mathieu Hébert. À la batterie, Joël Butcher. À la guitare, Nicolas Chabot et Frédéric Gagnon. Merci.